Tei mane tamni bagwi chini media rokno nwng ringna nangkha, sagra kisa takhuk. Omo hwnkhe miya horni gothona. Mane khe tabuk dolongni nogono thangmani, tarpore borok twina thangmani bini susur bari o, bongno hwnkhe hor bo wngkha ba bui ba rohorliya, abo hai wngkha. Hwnkhe taisa hachal bwla, Simnai Sipai Para digi. Simnai Sipai Para na? Hwnkhe Lembusora. Oh, Lembusora o? Lembusora Sipai Para. Hwnkhe tai hor bo wngkha ba thuka, hwnkhe ba ang bo swngkha bike rok yang rok kwma, hwnkhe borok bo kwmaya ba kwmaya. Hai saka sai bo maya ba borok bo. Hwnkhe achomsa hothat sa phungai bachakha, suto kaui ang naimani bike kwrwi kha. Mane spring hai kaisa ang kokjak mankha, tar mane bike kwrwi kha mane handle lock rijak keb to norwi rwna to kok ya. Bike kwmai thangkha, phungai khe kwrwi kha. Hwnkhe nwng tabuk tamo uansuk mane o nini bike ki nini dol rok da amo khwlaima kwlai? Nakhe oino sikon khok twlango amo mane nini bwkha tamo uansuk? Uansukma to sikon no khokana, borok dol rok ba amtwi khainani. Tamo hwnkhe paran borok rok kisa misa borok tongna aro tang hindi buini para bisingo to keb saimana kok ya, bike tongo hairai. Hwnkhe paran borok kisa misa jogajog tongna abo tam mokol bai nukya tam saisinai. Hwnkhe kwmama khe to ang je ani bwkhao uansukma khe 3ta, 3ta 4ta rok hor 3ta o na? Horni. 2ta rogo to chwng suya kho. Hwnkhe abo chwngbo thuma jora ba mwkhwrwi ba sachwla maliya. Sachwla bai maliya ta na. Hwnkhe tabuk nokni o je bike hwnkha khe NS da na khe tamo, NS, tamo company, tamo bike? Bajaj company ni Pulsar NS 125. Hwnkha khe abo je nuk tongnai rok sabaidi, yago sok tongnai wngthung, chwngbo kosto mosto no bike paijakmani college rogo thana hinwi no. Acha. Hwnkhe tabuk kwmai sa khe ba. Je manai chwng number nai kisa call khaina wngthung. Hwnkhe nini kokduk number rok khe? Phone number hwnkha khe 9362335094. 94 na? Hwnkhe tabuk ani para hwnkha khe Debsing Thakur Para, Khumulwng area o na? Khumulwng area. Hwnkhe tabuk je nini o bike no nugwi tongkha hwnkha khe, lukurok nugwi tongkha hwnkha khe, borokni bagwi mane jodi no nugwi manwi tongkha hwnkhe borokni bai tamo message tong? Mane jodi no mankha khe ba ani bagwi kaisa tips rok phano rwi mano, tang hindi aswk hajar hajar bike kwma kha ba bo bo rutuk rwmani bono kaisa sokat rwnai. Hai khe rang rok phano ma rwnai, abo hai khe rwnai khe. Buphur kwmamani omo bike khe? Bike kwmama khe to miya horni khobor. Miya horni khobor se na. Kunu thana rogo kunu FIR rok da khaikha? Thana o FIR khaikha ang Lembusora o no. No narakha borok bo. FIR to khaikha phaikha. Tabuk jora twi borok rutuknai hinwi sata. All Tripura chwng patongnai. Rutuknai mane chwng bai gwdalwi tongnai abo hai. Hwnkhe koi bosor kakha nini o je bike karimani? Ani bike khe to iko 1.5 bosor hai kakha na, tabuk jora twi. Cycle khe to aswk kwcham tongya kho, installment bo paiya kho, tong kho installment 3.5 bosor hwnkhe 1.5 bosor hwnkhe tai 2 bosor hai to tong. Acha, acha. Hwnkhe nini mung khe? Ani mung khe Prantosh Debbarma. Acha, thik ase.